Tai mwamwaninga, 5 bongin te namwakaina ae Beberuare. N te tai aio ngaia are ngkana arona bwa ko uringa bwa tao iai ae reke ni bong n te tai aei irouia kaain am utu, ke tao te anniversary, ke tao tera te bong ae rang kakawaki iroumi, te bong ae 5 ni Beberuare. Tai tabara, kanakoa am katekeraoi i nanon tamaroan te tawanou aei bwa ti na kanakoa ibukim. Ao ti na bane n tekeraoi riki ngaira ni kabane ake ti teimatoa n ongorai aon Hope Radio FM 89. Ti a waaki ngkanne i nanon ara aoa ni mamatenano i nanon te tawanou aei. You in the night, or that loneliness was something you'd never have to fight. But I did say I'd be right there by your side. Thank you, sweet Jesus. And I did say I'll always help you fight. 'Cause you know I made a promise that I intend to keep. My grace will be sufficient in every time of need. My love will be the anchor that you can hold on to. This is the promise. This is the promise I've made to you. I never said that friends would never turn their backs on you, or that the world around you wouldn't see you as a fool. But I did say, like me, that you'll surely be despised. And I did say, my ways confound the wise. I didn't say you'd never taste the bitter kiss of death, or have to walk through chilly Jordan to enter into rest. But I did say I'd be waiting right on the other side. Yeah, yeah, yeah. And I did say I'll dry every tear you cry. 'Cause you know I made a promise that I'll prepare a place, and someday sooner than you think, you'll see me face to face, and you'll sing with the angels and the countless multitude. This is the promise. This is the promise I've made to you. I don't know where you're walking, but I know when life devastates you, He will pursue you forever. You cling to the one who would never let you go. He's able to do above and beyond anything we could ever ask or think. Hallelujah. So just keep on walking. Don't turn to the left or right. And in the midst of darkness, let this be your light. That hell can't separate us, and you're gonna make it through. This is the promise. This is the promise I've made to you. Oh, this is the promise. This is the promise I've made to you. Ao ai ikanne kaain te Martins, ma kunaia ane ko a tia n ongora iai, ao ara tai ngkai 8 raoi te miniti imwin te aoa 12. Ao inanon te tawanou aio I a ururing rikaaki tao irabong n nako. Ao aio ngkanne I a kan uotia bwa te kauring nakoira ngaira te naan tinantobwa ke tao aine ake ti kammama. Ngkana ko na kammama ao kataia n aki wene. E ngae bwa te bong ma tao koraki n taningaroti, boni keiaki naba te irake n te kataka ao kammama natim ni karokoa are boni matu natim ko a tibwa kawenea. Iai te kanganga te kabuanibwai ae riki bwa te tia kammama ae matu ao tao e a kabuanibwai natina, tao e a bonoikena inanon ana tai ni mama ke tao tera. Ngaia are ngkai e a tia n riki aio ngkai n te tai aei ao ti a tangiria ngkanne bwa ti a kanakoa bwa te kauring nakoira ni kabane. Riki ngkoe te tinantobwa are ko teimatoa ni kammama n te tai aei, kauringa. Keiaki ao boni kataia te kataka kammama natim. totokoa te kabuanibwai bwa e kanganga aroni katokan te kanganga ngkana arona bwa e a riki. Ao ni bon tokin te tai ao ti na kona ni katokia. Ngaia are I a kakauringi riki nakoira ngaira te naan aine ake ti tobwa n te tai aio, ti bia kona n tekateka ni kamamaia natira ngkana arona bwa ti kamama riki tao n te tairiki. Ao bon te ngaina naba. Te kauring ae uarereke mai ikai ao e ngae n anne ti na teimatoa n reita nako ngkanne te uoua nakoim ngkoe ae ko teimatoa n ongora i rarikin am radio inanon te ingabong. Kabwara au bure, inanon te tawanou aei. is nearing, that we'll soon see his appearing. This could be the hour, or this could be the day when the saints from every nation will lose their gravitation in the middle of the air, be called away. Oh, and I believe he's coming back like he said. I believe that a trumpet's gonna sound so loud one day to wake the dead. In the twinkling of an eye, he'll split the eastern sky, and I believe he's coming back like he said. In the twinkling of an eye, he'll split the eastern sky, and I believe he's coming back like he said, like he said. Can you hear him in the garden? Father, let this pass from me. Watch the soldiers gather round him in this dark Gethsemane. Now see him stand before old Pilate. Hear the crowd cry, "Crucify." Watch our blessed Savior suffer. See him bow his head and die. Watch them take his bleeding body. See them lay him in the tomb. Watch them wrap him in the grave clothes. They anoint him with perfume. Now they'll wait, they'll watch and worry, though they knew he had to die. And while they waited for his promise, Christ was very much alive. See him take the keys from Satan. Watch him shake the gates of hell. See him loose the chains of darkness. Watch that mountain start to swell. See him rise up on that morning, on that third appointed day. Watch him come in clouds of glory. See him take his church away. Soon he'll come in clouds of glory. See him take his church away. Ao ti mena inanon te aoa ni mamatenano. Ma ara mamatenano aika kaoti n te tai aio, e taku taekan ae te moan. Taiaoka te mamatenano mai Abemama Kauma, are tiaki nanou ma nanom moa. Ko rabwa riki te tia kanako bwanaa. Ao I a kamaura ngkanne Nei Manranga T. Obeta n te tabo ane ko raonira mai iai iaon Abemama i Kauma. Te kamarawa n te bati nakoim, ao aio ngkanne mamatenanom, tiaki nanou, nanom moa. Ko tuangai bwa N na angangai ni kabane. Te Uea I tangiriko mai karimoa bwai tabeua i rariki. I ataia bwa reken te maiu ngkana ko mate moa. Ao ko a riki bwa uean maiu, Iesu ae Aue. Bwa iai bon te mate n te maiu, bwa te bau n totokanikai, ke I angangai nakoim ni kabane. Tiaki nano ma nano moa, au Uea I kan riki n ai arom, n aki manga rarairaki mairoum. A mwaiti kawai ke I nako iai, mai maroa ngkana ke ngkoe, I ataia bwa tiaki nano ma bon nano moa. Ao ngkana iai riki te kawai ao a na temangko irou. Bwa e rawawata te kawai nako Karebari. Ma ngkana tao au ae I kawai, ao N na kakonimaaki n onimakiniko. Ao te kabwaia are e na reke ngkana ko mate moa. Ao bon au totokanikai raun nanou irou. Bwa iai bon te mate n te maiu, bwa te bau n totokanikai, ngke I angangai nakoim ni kabane. Tiaki nano ma nano moa, au Uea I kan riki n ai arom, n aki manga rarairaki mairoum. Aki manga rarairaki. A mwaiti kawai ke I nako iai, mai maroa ngkana ke ngkoe, I ataia bwa tiaki nano ma bon nano moa. Tiaki nano moa. Tamau a bane ni konaki bwaai irou. Tiaki nano moa. Ko na uota nako te mangko aei mairoum. Tiaki nano moa. Ma akea au taeka bwa bon anne irou. Tiaki nano ma nano moa, au Uea I kan riki n ai arom, n aki manga rarairaki mairoum. A mwaiti kawai ke I nako iai, mai maroa ngkana ke ngkoe, I ataia bwa tiaki nano ma bon nano moa. A mwaiti kawai ke I nako iai, mai maroa ngkana ke ngkoe, I ataia bwa tiaki nano ma bon nano moa. I ataia bwa tiaki nano moa. I ataia bwa tiaki nano moa. Tiaki nano moa. Bon nano moa. Ao ko bon teimatoa n ongora i rarikin am radio ma ara tai, 24 raoi te miniti imwin te aoa 12. N reitan te mamatennano nakoim, e taku taekana, mauri ni mamatennano n te tawanou aei. Tai aoka riki ara mamatennano. Are bon arei naba Katea Mwengau bwa kam a iteroa Raian kabobon riringa n taai ao karinan angira bwa e na nakoraoi ara mwakuri n te bong aei ibukin Scott mai Cunningham Stage 3 site. Ko rabwa ao tekeraoi mai ikanne. Ao I a kamauriko ngkoe te tia tei ma te nano n tai aei Teri n am tabo ane e koraonira mai iai. Te katekeraoiring nakoimi ao te kuna ara korineia ake a uraraoma iai, a na bon anganingkami riki ngkanne mwaiteron ao bebeten naba korakoran te mwakuri are kam waaki nanona. Ti na ongora ni kunam ao kam na bane n tekeraoi riki. Akea kaubwau ma bon akea aro, ngkana I roko ikekei nanora mwengau, mwengau ae minito i aon taubukin te maunga, nanora neu i aani bain tamau. Katea mwengau, nuakani ma Iesu, tuangiia nera, I okira mwengau, I aki tabeai. Bwa n tai ikekei I ateiai mwengau i aani bain tamau. Mwengan tinau, taiau akan ma ngaia, ni nukan te kaa ae ranea n ota, bon te moantaine ae kangoai te mwenga arei, ao te moan naba ae kangoai aro. Katea mwengau, nuakani ma Iesu, tuangiia nera, I okira mwengau, Ao n reretan ongoram i nanon ara aoa ni mamatennano, iai are a nang kaman roko riki i aon te tareboon, ao e kangai taekana. I a bubuti te kuna are iai te tabo ae tikiraoi tinanikun Itoi Maria Kaintenikamotu mai Toromon, bwa e na kamaiua iai n ongongora tibu ae Ten Ato. Ao I a kamaura ngkanne te teinimwaane ae Ten Ato n te tai ae n ana bong aio ke n te tai aio ngkai e katekeraoaki, ao te kuna riki are e na kamaiua n ongongora iai. I a kantaningaia bwa e na tang te kuna aei, ao e na anganiko riki ngkanne te rangi ni kukurei i nanon tamaroan te ngaina aei. Ao ni katoka naba ngkanne aron te rangi ni mwakiriwei nanom ngkoe Ten Ato n te bwakantaai ao n te tawanou aei. Tekeraoi riki ao ti a kamauriko naba ngkoe te tia mamatennano n tai aei, Maraiti, n te tabo ae ko na karaunira mai iai. Ko na tekeraoi ma tibum ao kaain batam mai ikanne. Ao aio ngkanne te kuna are ko katangiria. Ao reitan te bwanaa ni kamauri nakoim ngkoe ae ko manga tibwa tanimai n raonira inanon te tawanou aei. Aio naba teuana ara mamatenano ae kangai taekana. Mauri te tia mamatenano. I a kani bubutiko te kuna are ko kaeka au tataro, bwa I ataia bwa bon te Atua ngaia kaekaan ara tataro n taai nako. Au mamatenano aei, ai bon ibukin naba tinau are Nei Mariteiti Kaieta, ibukin raonakina inanon aorakina. Ao I ataia bwa te Atua e bon raona aorakina. E raonna n aorakina. Ko rabwa. Ao ti a kamaura ngkanne te teinimwaane ae Kaieta Betero man ana tabo are e raonira mai iai. E koaua ae kunam ae ko kanakoa n tai aio bwanaam ni katekeraoi nakon tinam inanon ana tai n aoraki n te tai aei. Au kantaninga bwa kunam aio e na katerakea tinam man aorakina, ao e na ririaki ni kanakoa te maono ke ni kanakoa naba ana tiaati n te aro bwa e na teimatoa riki ao ni korakora ao n raka riki marurungina n te tai aio. Ko rarabwa riki tekeraoi naba ngkoe mai ikanne, ao ti na ongora ngkanne ni kunam are ko a tangiria. Ai bon ti 17 riki te miniti ao e a boraoi te aoa 1. Te tai are ti na motirawa iai ngkanne inanon ara aoa ni mamatenano n te bwakantaai aei. Ma e ngae n anne ti a ongora, ao iai ngkanne te mamatenano naba are e a tia ni kaoti, ao N na kanakoa n tai. Aio ngkanne are e a kaoti inanon te tareboon. Ao e taku taekana, taiaoka te kuna te korana ae kanga e na kona n anganiia aoraki are tao am maraki ke tao kainnano te kabebeteaki inanon aia tai ni weneakina aorakiia. Ao I a kamauriko ngkanne ngkoe te tia tareboon n te tai aio, ko aki kaota aram. Ma ngaia ngke e aki oti aram, ao I rang karabwako ngkanne nanom ni kea ibukiia te naan aoraki. Ao ti a bo ngke ko a bon rabwati naba aoraki ni kabane i aan mwengaia ke tao n te onnaoraki n te tabo ane a weneakina kainnanoia inanon aorakiia n te tai aei. Ko rarabwa n am katekeraoi nakoia te naan aoraki ni kabane n tai aei. Ao e koaua ti bane ni weneakini aoraki aika kakaokoro. Ane maraki, ane kainnano bwa tao marakin atuna ke tao marakin rabwatana ke tao te maneka iaon rabwatana. Ma e koaua bon akea riki te tia buokira ae kona n anganira te kabebeteaki bwa bon ti Tamara ae te Atua. Ao aio ngkanne te tia tareboon kunam ae I a rineia bwa e na kona n anganiia aoraki te kabebeteaki man Mwanewen te Anene are I a rineia n te tai aio. Ti a ongora ngkanne iroun teuare Ratu Tione mai Ponape. Ai bon ti 12 riki te miniti ao e boraoi te aoa 1. Ao n reitan ongoram inanon ara aoa ni mamatenan n te bwakantaai aei, iai naba ngkanne are e tibwa kaoti n te tai aio inanon ara page, ao e taku taekana: Mauri te tia mamatenano. I a bubuti kunau are I rangi n tatangiria ni kan ongongora, Iesu Bwerenan te Maiu, bwa e na ongora naba iai tibu aio ae te Max. Ko rabwa neiko, ao tekeraoi naba ngkoe mai ikanne. I a kamaura ngkanne te teinaine aio, kanga e a manga tibwa kaoti ngkanne i rarikira inanon ara aoa ni mamatenano. Te teinaine ae Nei Toarine Teariki. Ko na mauri n te tabo ane ko kaitaraai mai iai, ao tibum ane ko mwaneweia n tai aei, Ti a kamauri naba ni kakatekeraoia mai ikai te kuna ae roko tangiria n na katanga ibukim ao akea au raraoma. E na anganingkami te kukurei ae teimatoa i nanon ami utu. Ko karika nakon te aonnaba, am tangira e tabwanin Ai bon ti 9 riki te miniti ao e a boraoi te aoa 1. Ma ngaia anne ao iai te mamatenano ke te bubuti are e tangiraki riki aokakina i nanon te tareboon are e na kaokaki riki ngkanne te tai aio ibukim. Ao e taku taekana, I a bubuti te kuna te korana are e na kona n riki bwa kabebeteaia ao kakukureiaia te naan aoraki i nanon te bong, i nanon te tawanou aei. Ao I a kamaura ngkanne te tia tareboon n te tai aio, ko aki kaota aram, ma ngaia ngke ti a kata aram ao ti karabwako nanom ngkai ko uringiia naba te naan aoraki. Ao ngkai ko mwaneweia aoraki ao ti a bon reitiia naba aoraki ni kabane, tao n tion aoraki i Betio, i Bikenibeu, Nawerewere, ke tao aoraki ake a mena i aan naba aia auti ni mwengaia. A na bane n tekeraoi naba i nanon te tai aio, ao te kantaninga bwa te kuna are ko tangiria bwa N na kakaea ae ko ngae e na botau ma aekakin aoraki ake a kainnano i nanon te tai aei. Ao I a tia ngkanne n rinea teuana mairoun teuare Ratu Tione mai Ponape, au kantaninga bwa e na anganingkami aoraki ake kam a mwaneweaki n te tai aei. Te marurung riki ao te kukurei, tao ribuakon te maraki, ti ataia te maraki i nanon te aoraki bon te bwai ae rangi ni kamangabuaka. Ma au kantaninga bwa bwanaan te mwaane ae kanakoa rinanon te tareboon ao te kuna are irineia ibukin irian bwanaana ni katekeraoi nakoimi ao ni kamarurungaki man te rawawata ao te maraki are kam taonaki iai. Au kantaninga bwa e na anganingkami riki ngkanne te kakorakoraki ni kona ni kaitarai kamarakin te aoraki are kam mena i nanona. Kam na bane n tekeraoi, ao au kantaninga ae moan te ababaki, te Atua e na bia raoningkami i nanon ami tai n aoraki n te tai aei. 3 riki te miniti ao e a boraoi te aoa 1. Ma e ngae n anne te tia ongora, taraan ae iai te mwawa ngkanne n tai aei ngkai kanga akea moa ngkanne te bamatenano ae kaoti. N na kanakoa kunau teuana are e riki naba ngkanne bwa kainakin ara aua ni mamatennano i nanon te tawanou aei. Ao kunau aio ngkanne I a katanga ibukira ni kabane ngaira taan ongora n tai aio, ngkoe ane ko ongora i aon am radio, ao tao i nanon am kaa, ao tao ni boni mwengam. Au katekeraoi nakoimi ni kabane. Ao ti na bane ni kukurei i nanon te tai aio, ma ururinga naba are ngkana ko buti i nanon te kawai, bwaina te taratara raoi. N am mwakuri are ko karaoia, taratara raoi. Bwa e raoiroi riki te tokoa n te kanganga nakon ae ko na karaoia ke ni kamaoa mwin te kanganga. Aio ngkanne kunau are I a rineia, au kantaninga bwa e na anganingkami riki te kukurei ao iangoan te ngaina aei bwa a na bane naba n tia ami beku i nanona. Tekeraoi riki ni kabane, ao ti a manga reita ongorara rinanon ara kanako bwanaan te rerio n tai aio. Ao e 2 te miniti ngkai imwin te aoa 1. Ti a roko n ara tai are ti nang manga kerikaaki mai rarikim inanon te aoa ni mamatenan. Ma ngaia anne ao ko na teimatoa n reita ongoram inanon ara kanakobwanaa n te ngaina aei. Tekeraoi ni kabane ao ti a manga bo moa.